أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобалдойла вай рузба, Дала шен дойла. ДӀадаханчу хьехамехь вай дийцира даккхий къинош, кегий къинош, уьш шина декъе хилар. Даккхий къинош уьш АллахӀ Дала Къуръан чохь, иштта Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь а Делан оьгӀазло хьахийна, я АллахӀ Дала неӀалт хьахийна, я ша и динчун жоьжахате хир ю аьлла, иштта билгалдаьккхина хила долуш долу къинош, уьш даккхий къинош ду элира вай. Иштта хьахийна а доцуш, вуьш деш, уьш кегий къинош ду элира вай. И даккхий къинош, уьш тоба а дина, дӀадаха дезаш ду уьш, ткъа кегий къинош, цигахь хьахадира вай, вай ламаз эцарца, вай ламазе дахарца, вай кху ламаз дарца, вай сагӀанаш даларца, и кегий къинош вайна тӀе дӀадовлуш хилар, Делан къинхетамца. Тахана вай дуьйцур ду, и даккхий къинош вайна тӀера дӀадаха вай хӀун лело деза. Цхьа а доккха ца долуш вайх цхьа а вац, ледарло ца йолуш цхьа а вац. Цундела хӀоранне а ду хӀара къамел, вайга ледарлонаш йила а йиллина, юьйлур ю. Вай декхар хӀун ду, вайга ледарлонаш йиллича сиха дохкодовлар, АллахӀ Деле гечдар дехар, хӀунда аьлча вай сиха вайга дохко ма-девллинехь, вай белшаш тӀе хӀиттина хила долуш долу малайкаша, оцу бакъахьа долуш долниг диканиг дӀаяздеш ду, хьарца агӀо долуш долниг вониг дӀаяздеш ду. АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетамна, оцу бакъахьа агӀо долуш долниг эмар дина хӀокху агӀо долуш долчунна. ХӀара хьалхара дина-кх. Цо 6 сахьтехь аьлла, и вонаш, и стаг дохковер вац те аьлла, цо цхьа къа дичи, и дохковер вац те, цо тоба дийр дац те бохуш, дӀа ца яздойш лаьтта ду аьлла-кх иза, Дала вайх бина къинхетам бу иза. Цундела, эгар ледарло яьллехь, сиха дохковаьлла, АллахӀ Деле гечдар дехар, тоба дар, иза вай дехар ду. Мукаффирату аль-кабаир. Даккхий къинош дӀадохуш хила долуш долу белхаш. Уьш уггаре хьалха царна, уггаре хьалха юьххье дерг хӀун ду? Ат-тавбату ссадикъа, бакъала доггах ахь дина хила долуш долу тоба ду-кх. Уггаре хьалха хӀун дан деза ахь, и даккхий къинош АллахӀ Дала хьайна гечдала ахь, доггах цӀена хила долуш долу тоба дан деза-кх ахь. Деле хьайна гечдар деха деза-кх ахь. Ан-надму Ӏала иртикаби аз-занби. Ахь и дина хила долуш долу и къа, и дарна дохковала веза хьо. Ва нийя ас-садикъа маӀа Аллахи таӀала, АллахӀ Делаца цӀена ният хила деза хьан, би Ӏадам ар-руджуӀ ила занби. Ас къа, и къа юха дийр ма дац ас аьлла, цӀена ният хила деза хьан. Ва ман таба тавбатан садикъа, доггах тоба динарг мила валахь а, таба Аллаху Ӏалайхи валав мин аш-ширки. Цо ширк динехь а, АллахӀ Делаца декъашхо баьххехь а, хӀетте а цо доггах тоба динехь а, АллахӀ Дала гечдийр долуш ду цунна. Иштта тоба ду иза, муштамилатан Ӏала шурути, шен бехкамаш санна хила долуш долу и бехкамаш дуьйцур ду вай. Фа инна Аллаха ятубу Ӏалайхи джалла ва Ӏала, веза-сийлахь волуш волу АллахӀ Дала, и тобан бехкамаш бу, и бехкамаш ларбеш цо тоба дичхьана, цо ширк динехь а, и дохковаьлла, АллахӀ Дала гечдийр ду цунна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Къул», хӀай Мухьаммад, ахь дӀаалалахь: «Я Ӏибадияллазина асрафу Ӏала анфусихим», аса лайш. ХӀара шигара къамел дӀакхайкхаде ахьа, ай сан лайш, боху тӀаккха АллахӀ Дала вайга. Шайн догӀмашна зен дина хила болуш болу, шайгара къинош дийлина хила болуш болу шен лайш. «Ла такънату мин рахьматиллахи», шен къинхетамах дог ма диллалаш. Шаьш хӀуъа къа динехь, шаьш мел даккхий къинош динехь а, шен къинхетамах дог ма диллалаш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала вайга. «Инна Аллаха ягӀфиру ззунуба жамиӀа». Баккъала а ша дерриге къинош гечдеш ву шуна. Делан къинхетам боккха бу, ай бусалба вежарий. Вайга хӀуъа даьлча а АллахӀ Дала шен къинхетамах дог ма дилла боху вайга. Делан омра, АллахӀ Делан омра деш ву вайга, шен къинхетамах дог ма дилла аьлла. Цундела вай декхар хӀун ду? АллахӀ Деле гечдар дехар, тоба дар, дохкодовлар ду-кх. Массо а эцу тафсир деш хила болуш болу Ӏеламнехан массеран барт хилла кху аятангахь хьехош берш тоба деш берш бу аьлла. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь а: «Ат-тавбату тахӀдиму ма кана къаблаха». Ахь доггах тоба динехь, цул хьалха хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош, уьш дерриш а оцу тобано дӀадохуш ду хьуна боху вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цуьнан маьӀнехь долуш долу кхин а хьадисаш: «التوبة تجب ما كان قبلها». Иза маьӀнехь ду а, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: ахь доггах дина хила долуш долу тобано цул хьалха ахь дина хила долуш долу къинош дерриге а дӀадохуш ду аьлла. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин а хьадисангахь боху: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له». Доггах цӀенна тоба дина хила волуш верг къа ца дина санна ву иза аьлла. АллахӀ Дала и къинош цуьнан гечдарца а, оцу къиношах паргӀат ву иза, маьрша ву иза аьлла. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: «وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون». ХӀай ийман диллина нах! ХӀай ийман диллина хила болуш болу шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, массо а къиношна тоба де шайна тӀедерзалаш. Нагахь санна аша баккъалла а хила долуш долу тоба дахь, шу декъала хир ду шуна аьлла сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тоба дина хила болуш болу нах а, уьш кхана долчу къематдийнахь а декъала хир хилар, шаьш шайн къинхетам бийр хилар билгалдаьккхина сийлахь волчу АллахӀ Дала. И тоба даре бехкамаш, тоба муха дан деза олий, хеттарш до. Цундела и тобан бехкамаш хилчхьана, и тоба хьуний хьан Даллий юккъехь ду и тоба. Хьо волчуьнга, хьайна цхьа а новкъарло йен йоцчуьнга а ваьлла, йистах а ваьлла, хьайна тӀехула догӀу тоьхна цхьана чу а ваьлла, аса хьан ламаз еш хьан цӀанвайна, аса АллахӀ Дела хьалха хьеставалар ду тоба дар. Я АллахӀ Дела, хӀара къинош дийлина соьгара. Я АллахӀ Дела, хӀинцул тӀаьхьа хӀара къинош сайгара ца дийлийта, сайна тӀелеце аса, я АллахӀ Дела, хӀара дина хила долуш долу къинош, сан ледарло бахьана долуш аса дина хила долуш долу къинош, аша динчу юкъарах реза со я вац со, я АллахӀ Дела, сан ийман гӀийла хилар бахьана долуш, со Ӏехавалар бахьана долуш хӀара къинош соьгара дийлина, хӀинцул тӀаьхьа аса уьш дуьйлуьйтур дац сайгара, со дохко а ваьлла, со юха а ваьлла, суна гечдахьара ахь, соьх къинхетам бахьара ахь, хьо гечдеш верг вара, къинхетам беш верг вара хьо, сан тоба къобалдахьара ахь, тоба къобалдеш верг вара хьо, я АллахӀ бохуш, АллахӀ Деле ши куьг а айбина велхар и ду тоба. Цундела, цуьнан бехкамаш хӀун бу аьлча, хьалхарниг бехкам хӀун бу тоба даре? الندم على الماضي. Ахь летина хила долуш долу къинош дохко вуьйлуш хилар. Дохко вийлар. ШолгӀаниг, إقلاعه منها. Оцу къиношех хьо вухавалар. И къа деш волуш, оцу къах тоба дан бахарх, кхачо ца хуьлу цунах. Хьалха оцу къах дӀакъаста везаш ву хьо. ХӀунда къаста везаш ву хьо? Муха къаста везаш ву хьо аьлча, цхьаммо кхерина къаста везаш вац хьо цунах. Я хьайн могушалла дӀаяьлла къаста везаш вац, хьайн могушалла елхьара, хьайн ка даьлча дийр долуш. Я хьан киснахь аьтто ца хиллера аьлла, оцу къах юхаваьлла хила везаш вац хьо. Оцу къах юхавалар خوفا من الله, АллахӀ Делах кхеран юхаваьлла хила везаш ву хьо оцу къах. Цундела чӀогӀа а кхин коьрта ду иза. وتعظيما له, АллахӀ Дела везий, сийлахь хетта, АллахӀ Делах эхь хетта, АллахӀ Делах кхера а кхеран юхавала везаш ву цунах. КхоалгӀа бехкам хӀун бу? العزم الصادق ألا يعود إليها. Вай цхьаболчара тоба до, цхьана шарна къаркъа дите олий, эха шарна къаркъа дите олий. Сенна гӀуллакх дац, кхоалгӀа шарт хӀун ду? Цкъа а и къа юхадийр дац аьлла ойла хила езаш ю ша тоба дечу хенахь. ТӀаккха бен АллахӀ Дала цуьнгара тоба къобалдеш дац. Нагахь санна, хьуний Даллий юккъехь долуш долу къа и далахь а, и кхо бехкам бара цунах. Нагахь санна адамийн хьакъ цига хьакхаделлехь, тӀаккха хӀун дан деза аьлча, оцу адамийн хьакъ ахь дӀадала деза. Масалан, ахь цунна тӀехь харц цӀе кхоьллинехь, хьайна къинтӀера ваьккхина, юха ахь и харц цӀе кхоьллина хила йолуш харц цӀе юханехьа, ахь дицдицинчаьрга, иштта дац шуна, иштта ду шуна бохуш, юханехьа нисдан деза ахь. Нагахь санна ахь гӀийбаташ динехь, и стаг къинтӀера ваккха веза ахь. Нагахь санна и къинтӀера ваккха, вай вовшах гӀийбаташ дан къинтӀера даха дуьйлахь, дегге къинтӀера баха безар бу, хӀунда аьлча вай гӀийбат ца деш Ӏаш ма дац и. Вай хӀун дан деза? Кхин тӀаьхьа вовшех гечдар деха деза, нагахь санна иза гӀийбатех вай АллахӀ Дала гечдала ахь. Я АллахӀ Дела, хьенехан гечде ахь. Я АллахӀ Дела, ас гӀийбат дина волуш, хьан дагахь волуш хьенехан гечде ахь. Вовшех гечдар деха деза, нагахь санна ша и стаг вочу агӀор вийцинехь, ша вийц-вийцина хила йолуш йолу мажлисашкахь юханехьа дикачу агӀор вийца а веза цо и стаг. Амма адамийн хьакъ дӀа ца деллачул тӀаьхьа АллахӀ Дала вайн гечдийр долуш дац. Амма ша дохко вели, со дохко ваьлла а бохуш, и хӀума лелош а волуш, оцу белхан юкъаваьлла а воцуш, я цхьана хенан юкъаваьлла а волуш, и цхьа хан тӀекхаьчча юханехьа дӀаверза дагахь а волуш, нагахь санна и валахь, оцуьнца АллахӀ Дела Ӏехалур волуш вац цхьанне, хӀунда аьлча АллахӀ Дела вай дегнаш чу хьоьжуш волу Дела. Хьан ният цӀена далахь, хьо бӀозза, эзарза оцу къинах юхаверзахь, АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна, хьан ният цӀена дацахь, АллахӀ Дала хьуна геч а дийр дац. Цундела ният дуй, и коьрта хила дезаш ду тоба дечу хенахь. Цундела дагга вайгара дуьйлуш хила долуш долу даккхий къинош, АллахӀ Дала вайна гечдарийна бахьанашеха уггар хьалха вай лело дезаш дерг хӀун ду? Доггах АллахӀ Деле гечдар доьхуш, аса къах юхадовла дезаш ду-кх вай. Хьо юхавелина АллахӀ Дала, ахь хӀуъа къа дина хьуна гечдийр долуш ду-кх. ШолгӀаниг, ад-дуӀау, АллахӀ Деле дехар, АллахӀ Далла хьалха хьеставалар, бакъдолуш и доӀа дар, АллахӀ Деле дехар, АллахӀ Далла хьалха хьеставалар, иза оцу Ӏибадатех уггар тоьлла Ӏибадат, деза Ӏибадат ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل». Иза доӀа, ахь деш хила долуш долу доӀано, хьуна тӀе бала беанехь, и бала дӀаайбарехь пайда бу хьуна цо. Эцу кепара хьуна тӀе богӀур болуш бала балахь, иза буха берзабарехь пайда луш бу хьуна. «فعليكم عباد الله بالدعاء», Делан лайш, АллахӀ Деле доӀанаш делаш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна хьо Дела реза воцуш хила долуш долу, хьарам долуш долу хӀумане хьо воьжнехь, и хӀума ца диталуш, эцу фитне хьо воьжнехь, боккха бала бу-кх иза. Цундела и бала хьайна АллахӀ Деле дӀаайба бохуш, доӀанаш дан деза хьан, я АллахӀ Дела, хӀара къа суна къахьде ахь, хӀара ирча де ахь, суна гена ваккхахь со хьуна бохуш, тӀаккха иштта ахь тоба дарций цхьаьна, эцу доӀанаш деш, я АллахӀ, хӀокху къага со юха ма верзавехьа бохуш, АллахӀ Далла хьалха хьеставала везаш ву, тӀаккха шегара даккхий къинош дӀадаха лаьаш верг. КхоалгӀа хӀун дан деза, и стаг тоба а ди цо, тоба деш ву, Деле гечдар доьхуш ву иза. Цул тӀаьхьа Деле доьхуш ву иза, я АллахӀ Дела, со вочу хӀуманах Ӏалашве ахь, я АллахӀ Дела, къадарх со Ӏалашве ахь бохуш. Кхин тӀе кхузткъа хӀун дан деза цо аьлча, العمل الصالح, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дан деза цо кхидӀа. إذا أراد الإنسان الصلاح في الدنيا والآخرة, нагахь санна мила валахь, дуьнен чохь а, эхартахь а шена дика боху хила лаьаш верг мила валахь, цунна тӀехь ду хьуна بالأعمال الصالحة, хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дар. والتي تدوم من بعده, и веллачул тӀаьхьа къаьстина, и веллачул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа догӀун долуш долу белхаш цо леладар, مثل العلم النافع, масалан, пайдане хила долуш долу Ӏилма дӀахьехий, Къуръан, суннат дӀахьехий, нахана, тӀаккха Къуръан Ӏамо Ӏамий, деша Ӏамий, иштта белхаш. Эцу кеппара маьждигаш де ахь, хьуьжарш е ахь, я маьждиган цхьа пайданаш бе ахьа, хьо дӀаваьлча, я хи дале ахьа, и белхаш ахь барций, сутара хила везаш ву иза. ХӀунда аьлча вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа юкъадиллина хила долуш долу сагӀина ял вайна тӀаьхьа оьхур йолуш йолу дела, эцна тӀехь чӀогӀа сутара хила веза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Деле гечдар дийхи цо, АллахӀ Деле доӀанаш деш ву иза, ша вочу балхах Ӏалашве бохуш. Юханехь иза къа ша ма вожаве бохуш, Деле доьхуш ву иза, хаза хин долуш долу Ӏибадат деш ву иза, массо а дика белхаш беш ву иза. ДоьалгӀаниг أداء الصلاة في وقتها, шен фарз Дала, АллахӀ Дала шена тӀедехкина долуш долу фарз ламаз шен-шен хенахь дар. فالصلاة هي أول ما يسأل عنه يوم القيامة. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха вай дӀахӀиттичи, вайга уггаре хьалха шех жоп доьхун дерг иза ламазаш ду. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: أول ما يحاسب به العبد من عمله يوم القيامة صلاته. Кхана догӀучу къематдийнахь оцу лайна Ӏибадатах уггар хьалха шега жоп доьхун дерг иза оцу лайно дина хила долуш долу ламазаш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فإن صلحت صلح سائر عمله, нагахь санна и ламаз хаза дуьззина а хила, хила ма-дезза а хила, и АллахӀ Дала и ламаз цуьнан къобалдахь, дисина долуш долу Ӏибадат Дала къобалдийр ду цуьнан, وإن فسدت فسد سائر عمله, амма и ламаз цуьнан дуьззина ца хиллехь, кхочуш ца хиллехь, дисина долуш долу Ӏибадат галдер ду цуьнан, къобал хир дац цуьнан боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела и ламаз шен-шен хенахь деш дан ма-дезза и дар, тӀаккха чӀогӀа коьрта ду иза, хӀунда аьлча Дала уггар хьалха вайга шега жоп доьхун дерг и долу дела. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза даккхий къинош, цунах цӀанвала гӀерташ хила волуш волчо? ذكر الله باستمرار, дӀа а ца хезча, даимана Дела хьехаво веза цо. Шен мотт даимана Дела хьехаворехь, АллахӀ Далла субхьаналлахӀ бахарехь, Аллаху акбар бахарехь, алхьамдулиллахӀ бахарехь, ла илахӀа иллаллахӀ бахарехь, астагъфируллахӀ бахарехь, даимана шен мотт леба беза цо эцинца. وخاصة عند الانتهاء من إتمام الفرائض. Къаьсттина фарз ламаз динчул тӀаьхьа АллахӀ Деле, тӀаккха иштта Дела хьехавар лело деза цо. ХӀунда аьлча и Дела хьехаваро кхин тӀаьхьа догӀу, Дела ахь дукха мел хьехаво къинош дарх, иза балхо Ӏалашвеш волу дела. ЙолхалгӀаниг ас-садакъату, сагӀанаш далар. Хьайн ницкъ кхоччу барамехь цхьа шай бен дацахь иза, Ахь доггах делла хила долуш долу сагӀа, иза АллахӀ Далла тоьуш ду-кх. Цундела и сагӀа дала догӀу вехаш стаг хила везаш вац, сагӀа луш верг а цуьнан ният цӀена хилчахьана, ахь цхьа сом бен ца деллахь, АллахӀ Дала хьан нияте хьаьжжина дебор долуш ду и сагӀа. И сагӀа даларо оцу лайна тӀехь долуш долу къинош дӀадоху цо. Къиношах цӀанво цо иза. ВорхӀалгӀаниг, шен ницкъ кхачахь, шен могушалла а елахь, шен аьтто, таро а балахь, хьаьж, Ӏумрат дехкар, иза даккхий къинош вайн тӀера дӀадохуш белхаш ду иза. Бакъдолуш, цӀеначу ниятца, АллахӀ Дела резавархьама, цигахь суьрташ дагӀа а ца воьдуш, АллахӀ Далла Ӏибадат дархьама, АллахӀ Далла хьалха хьеставалархьама, нагахь санна хьо цига ваханехь, хьо юхавогӀур ву хьуна хьайна тӀехь цхьа а къа а доцуш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أدى فريضة الحج», фард хьаьж шена тӀера даьккхинарг мила валахь, хьаьж дихкинарг мила валахь, «رجع كيوم ولدته أمه». Ша нанас дуьнен чу воккхучу хенахь, шена тӀехь цхьа а къа а доцуш дуьнен чу волу-кх вай хӀора а, оцу кеппара шена тӀехь цхьа а къа а доцуш юхавогӀур ма ву иза боху. Нагахь санна, дан ма-дезза шен бехкамашца, нагахь санна хьаьж, Ӏумрат цо дехкахь. Иштта вайн тӀера къинош дӀадохуш хила долуш долу белхаша 10 бахьана ду вай хьехош дерг. Царна юкъадогӀуш ду мархин бутт хаза буьззина ахь кхабар, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». АллахӀ Делера йолий са а туьйсуш, ийман чохь а волуш, тешна а волуш, и АллахӀ Дала фард дина хьайна и тӀедиллина хилар, и Рамадан бутт иштта кхаьбнехь, цул хьалха хьоьгара дийлина хила долуш долу къинош гечдийр ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кеппара иссалгӀаниг вайна шарахь цӀа догӀуш хила долуш долу Ӏарафат денахь марха кхабар, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏарафат денахь марха кхаьбчунна ша дог догӀу аьлла-кх цо, дӀадаханчу шарий а, тӀедогӀун долчу шарий а къинош сан гечда. Оцу кеппара Ӏашура денан марханаш вай даим билгал дохуш, дукхахболчара кхобуш а ду уьш. Уьзуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадаханчу дийнна цхьана шаран къиношна гечдийр ду оцу Ӏашура деношкахь марханаш кхаьбчунна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта 10 бахьана дара вайгара даккхий къинош дӀадохуш, тӀаккха вай лелийча, вайн тӀера къинош АллахӀ Дала гечдина дӀадохур долуш. Цундела цу тӀехь сутара хила деза вай. Тобанаш дан деза вай АллахӀ Деле, АллахӀ Далла хьалха хьестадала деза вай, доӀанаш дан деза вай АллахӀ Деле. Оцу кеппара АллахӀ Дала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина хила долуш долу, хаза хила долуш долу Ӏибадаташ дан деза вай, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш вайн Ӏамийна исламо вайн билгалдаьккхина, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэца деза вай. АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу пхиъ фард ламаз, дарехь ша пхиъ далахь а, амма йолехь а 50 хила долуш долу а, и фард ламаз шен-шен хенна хаза дуьззина кхочуш дан а деза вай. ХӀунда аьлча кхана долчу къематденахь вай Ӏамал-Ӏибадатан вайн хьесап дечу хенахь, уггаре хьалха вайга хоттун дерг и ламаз долу дела. Оцу кеппара АллахӀ Дела хьехавар, мелла а и мотт оцу Дела хьехаваре марзбар, хьайн ницкъ кхоччу барамехь сагӀа далар, хьаьж-Ӏумрат дехкар, марханаш кхабар, иза ша дерриш и Ӏибадаташ, уьш лелош хила волуш волу стаг, АллахӀ Дала цуьнан даккхий къинош гечдийр долуш ду-кх. И тоба дар аьлча, юха карладоккхуш олу вай. Тоба дар эцу АллахӀ Далла моццул дукха деза аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа масал далийна-кх вайга. ХӀораммо шен дегӀаца дуста а дуьстина, эцу хьоле со нисвелча, сан хьал муха хир дара те аьлла, вай дегӀаца, вай вешашка дустийтархьама далийна масал ду иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу АллахӀ Дала шен лай тоба а дина, шена тӀевезар моццул дукха дезаш ву аьлла, цуьнан масал далош цхьана къонах вийцина-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шерачу аренгахь, гӀамаран аренгахь цхьа а хи дац, цхьа а ӀиндагӀ дац, дӀалачкъа а, элвала цхьа а дитт дац, хӀумма а дац, хьуна орца болу нах бац дӀаса а лелаш. Эцу гӀамаран аренгахь дехьавала везаш ву хьо, хьайгахь дехьаваллал хи ду ахь, хьайна тоьар долччулца. Я хьайна тӀехиъна йолуш йолу ма тоьар долчу эцу кеппара рицкъа ду хьоьгахь. ТӀаккха тӀе а хиъна дӀавоьдуш волуш, цхьана садаӀа охьахиъна чохь, и сецна чохь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, тӀаккха эмкал йов цунна. И яйначу хенахь дӀавоьду иза, схьавоьду иза, эмкал ца карайо цунна, хӀунда аьлча и эмкал ца карахь, хӀара хьогалла а лийр ву, мацалла а лийр ву, йовхонна а лийр волуш ву иза. Оцу стагана хаьа, и ца карахь ша лийр ву я, амма кара ца йоккху цунна хӀетте иза. ТӀаккха гӀайгӀане а хилла, эццахь дӀатовжа иза, хӀинца-м велира ша, шен орца вала стаг воцуш висира ша, хьогалла а, мацалла а лийр ву ша аьлла, Ӏаш волуш наб озайо цунна, вайн Элчано боху тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта наб озийна Ӏаш волуш, цхьа гӀовгӀа Та-та а хезна, и самавелира, хӀокхо лекха хьуна ца карийна хила йолуш йолу эмкал, хӀокхунна тӀехь хи, хӀокхунна даар, массо а хӀума тӀехь долуша, хӀокхунна тӀе а хӀоьттина Ӏаш хилира. ТӀаккха эццахь и шена тӀе а хӀоьттина ши бӀаьрг хьабиллина, и гича дукха хазахетта, цуьнан дуьста хьалецира цо, дукха ша дуьйцург хӀун ду ца хиъна, тӀех шен хазахетарна цо элира-кх: «Я АллахӀ, хьо сан эла ву-кх, со хьан лай ву-кх», ала гӀерташа, «Хьо сан лай ву-кх, со хьан эла ву-кх», аьлла. ТӀех хазахетарна аьлла ду цо иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу стагана моццул хазахетар дара и эмкал шена юханехь караеача. Оццул а дукха дезаш ву, веза-сийлахь хила волуш ву АллахӀ Дела, ахь тоба а дина шега гечдар а дехна, хьо къинош юхавалар. Ма къинхетаме ву сийлахь волу АллахӀ Дела. Цундела вай оцу АллахӀ Деле вайн гечдар дехчахьана, АллахӀ Дала вайн и къинош дӀадохур долуш ду шуна, бусалба вежарий. Къинош доцуш цхьа а вац, цундела тобанаш дар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана догӀучу къематдийнахь хӀоранна вайга хьалур долуш тептар ду, вай цунах лаьцна дуккха а дийца а дийцина. И хьайн тептар хьаделлачу хенахь, оцу нахана юккъехь хьайна тӀе а кхайкхина, хьайна хьайн тептар дӀаделлачохь, хьо воккхаве лаьаш валахь, оцу дийнахь хьо ирсе хила лаьаш валахь, Деле гечдар дукха дехалахь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна, даиманна хьо Деле гечдар доьхуш дукха, астагӀфируллахӀ бохуша, тобанаш деш хьо хилахь, хьайн тептар хьаделлачу хенахь, чӀогӀа ирсе хир ву хьуна, боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма догӀийла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар, шех кхерар лойла вайна, шен дин леладар лойла вайна. Ассаламу